Seunang sikreueh jih. Seunang sikarot hana ureuëng. Seunang siat hana ureuëng. Saboh. Nyang keudua, hana ureuëng nyang galak keu kureueng meunyoe na nyang göt. Hana ureuëng nyang suka keu niet meunyoe na le. Soe nyang lagée nyan? Asai nyoe ureuëng. Na beda. Meungingat nyoe sifeuet ureuëng, neupeugét lé Tuhan meunan sifeuet, maka lé Allah Taala neubuka peuluang dua peue. Nyang peurtama, neubuka peuluang barang nyang lahé, dan nyang keudua, neubuka peuluang barang nyang batén. Artinya, neubuka peuluang barang lahé neupeugét anggota. Neubuka peuluang barang batén adalah neupeugét kira-kira akhlak ataupun roh. Dua macam peunijeuet Tuhan bak geutanyoe mandum deuh sama dengan dua macam jeunèh nyang beubeda. Jeunèh jeuet keu anggota lahé laén, jeunèh jeuet keu anggota roh beda. Meungingat dua barang nyang beubeda neukeubah lé Allah bak sidroe tuboh ureuëng, maka neukeubah pula lé Allah Taala keusiapan dua boh barang nyang beubeda. Troh Rasulullah Muhammad adalah kon untuk memperbaiki dari ureuëng. Kon troh Rasul adalah untuk bri ubat nyang kaya ureuëng. Kon bri ubat nyang menyangkut nyak rayeuk ureuëng, kon. Teutapi bri ubat troh Rasulullah adalah peujroh barang batén ureuëng. Basa jih, makarimal akhlak. Pakon keu jeuet jih nyang tapeurbaiki? Pakon hal luwa tapeurbaiki? Peurbaiki dalam adalah sama dengan jih peurbaiki dasar. Setiap dasar nyang ka barang nyang ka memang jroh, maka nampak luwa jih jroh. Jaroe, mata, gaki, tuboh, teulinga, tuboh, nyoe barang debat lé. Andai kata sinar nyang na lam dada teuh geutanyoe hana gét, maka nyang di luwa pasti hana gét. Ho deuh, andai di bak mata hana gét. Pakon keu jeuet hana deuh hana gét, barang dalam hana gét. Andai di bak gaki hana gét. Andai di bak jaroe hana gét, andai di bak sikap hana gét. Pakon? Karena di dalam hana gét. Tapi karena nyang keuh meunyoe di dalam gét, sapeue sagai tapeurbaiki nyan? Peue tapeurbaiki? Peurbaiki mantong adalah roh. Ngon peue gét? Roh. Karena roh dua macam ngon tuboh gata beda, maka alat peurbaiki juga beda. Hana lé péng lam gampông geutari geutanyoe rumoh teungku, trép gampông. Sen hana lagée Tuhan. Tapi teukeudi lam kawan ramé geubri, tapi gét aja. Hana peue ita hana nangko. Bèk lé tabloe jakeue droe lagée nyan, kadang-kadang beulanja makan hari-hari nyan teuh. Keupeue pat tamita bloe tanyan. Takalon keu teuh ulée pakon keu jeuet dari-dari that pakaian keuh, kon karena kebanggaan jih. Tapi mudah péng keuh, tunai bloe hana lom sasang. Meunyoe nan lahé bak geutanyoe juga demikian. Meunyoe nan adalah peue makna jih, peugleh barang lahé deungon mudah barang lahé. Sedangkan peugleh barang batén deungon adalah jroh barang batén. Ujong jih pakri, tika agama peugét batén. Hana gét ureuëng siat bak lahé meunyoe agama hana. Sama dengan agama alat peugét batén. Dah contoh ureuëng. Hana ureuëng nyang lam rumoh nyang galak rumoh berserakan. Ban rumoh nibak pintoe pun ka meucue-cue, sampoe nyang tajak lam rumoh meucue-cue. Hana ureuëng lagée. Saboh-saboh rumoh nyang teujadi rumoh lagée nyan pakri, bèk takheun kuto ureuëng po rumoh ilée. Bèk takheun meurah ureuëng po rumoh. Peuriksa ilée peunyeubab jih. Meunyoe na limong di rumoh, bak limong neubi lé Allah Taala seupôt mata. Ureuëng buta bak limong nyoe. Meunyoe bawah pintoe pun inoe piréng neumiet sampoe keudeh bak teumpat piréng mandum tiek-tiek, nyang jeuet takheun meurah that po rumoh nyoe. Aji kheun. Pakon? Kuta hana deuh. Kuta hana deuh, kuta. Bak limong di rumoh, kuta até, meusidroe hana jeuet po agama. Meusidroe hana jeuet. Meulipot babah pintoe na jih, toh teumpat na jih jak. Ada toh nyang namiet babah rumoh, rumoh meukilat dia, ada cok péng dalam. Hana lé na jih lom lé. Keumudian di seurabot ka itamong èe manok, èe manok hana lé tapi na jih lam glé. Eunteuk tapajoh makanan memang darah hana lé bak eungkôt, teutapi cara suci mantong bak eungkôt. Bajèe ka lheueh peusok, tapi beusapat bajèe aneuk miet ngon bajèe tanyoe saboh lempér inan indra bakri. Walaupun ka peusok that, tapi bajèe tanyoe gleh, tapi hana najih, keunan hana suci. Supaya mandua peue nyang na eungkôt. Hi göt, di dalam göt, ubat teupeu sagai. Nyoe nan hana ileumèe meusidroe pih rumoh. Tajeuet jamin göt, göt suci rumoh nyan. Lagèe tajamin saboh rumoh meusidroe hana mata, 100, watèe lôn trép tadeungoe rumoh nyan. Hana tadeungoe ramé haji. Pakri cit meunyoe ka buta, pasti beurangkatai rumoh. Pasti, kon karena beureuh. Hana ileumèe, pasti meunajih manoe rumoh sampai hari ini. Nyan nyang bak meunajih. Tutôp. Ubit jaminan kira-kira seulamat nikah ureueng nyang hana ileumèe. Ubit jaminan. Lagèe nyan Teungku na ubit jaminan han jatuh u luwa Islam ureueng nyang hana ileumèe. Hana kajang seumayang, ikamoe pre Teungku. Iteubiet bak babah, ikamoe hana peue, ikamoe pre, hana keudang meutanyoe. Nyan peue na caya lé keunoe? Hana peue beu. Tuboh lagèe that, hi lagèe that, tuboh lagèe that. Peue na caya, hana peue beu. Hana peue bakri, tapi jih ka u luwa Islam lagoe. Ka, balek lagoe. Kon nyan bakri. Dua di rumoh lagoe. Apalagi di nyoe ban-ban dalam rumoh lagoe. Takalon memang jasad keuluwarga nyang ban meukawen itu. Takalon jaroe droe, beureuséh jaroe adék droe, jaroe mak. Kawen. Pukon hareuem sapat sihat keunoe. Mana ada nyang ada meuhareuem ka, peunan ka hareuem, ka beri nyoe, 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 dalam nyang inoe laén, laén, laén. Hana beda lagoe. Ahli cre nikah teudaéh bilék nyan nyoe dan deungon nikah bilék nyan nyoe. Bengke laén. Mangkai dia bakri, ka gini nyoe. Kalau macam tu nyoe. Gata alam macam tu nyoe. Beungoh dah kamu limo-limo dia dapat telepon dah. Apa yang kunci dia pun ka cre ngon mak miet nyoe pun ka cre. Apa yang kau boleh yuk, ka kali. Dia malam sasat tempat tu. Tapi pengakuan dari atra jih nyang geutanyoe keupeue ka tajaweueb pertanyaan itu salah itu. Nyoe hana teuturi ka u luwa nikah nyoe. Pakon? Buta. Nyoe peue nyang kira-kira jih. Maka tingkat agama, adak ka hana le that deh, bèk sampai kira-kira padub bandum. Kana limong nam teuk, bèk sampai banam buta. Adak buta meusidroe dua. Geutanyoe cit ayah ka memang kureueng cre mata gitu. Aneuk miet ka sampai di mata geutanyoe gitu. Ban beugöt tanyoe masa awai hana meuteumé, hana meuteumé bèk tabiarkan lé meunan nyoe. Sabab hana ureueng nyang teungku. Até sakét aneuk miet meusidroe hana ureueng batat bah na itu. Nyan apa rumah sakét bah na pih droe, hana teungku. Han deungoe teungku, tamè keunoe, tamè keudeh, patui tamè. Akhé jih payah tamè rumah sakét pakon, bèk cacak aneuk miet deungon cara itu. Tapi dia ka hana jeuet akhlak sampai meukawen hana jeuet teungku, hana peue-peue rumoh. Ya. Inilah yang kira-kira ada yang disampaikan oleh Teungku 10 menit. Nyoe keuh pokok kesimpulan, akhlak saboh alat untuk memperbaiki seunang. Hinoe seunang, singoh seunang. Bahasa kitab Tuhan, pandangan adalah nyaman, penggunanya adalah aman. Muphom nyaman ngon aman nyoe? Sikaméng nyaman? Sikaméng, bodri nyaman? Nyaman, Bu. Sikaméng, bodri hana ureueng peugah nama. Ada di pajoh, peue aman, peue han. Dengan tu pajoh, Bu. Meunyoe kolesterol tinggi, pajoh bodri hana aman. Darah tinggi brat, pajoh sikaméng hana aman, nyaman, nyaman tu. Nyoe na jih kalau pajoh sikaméng bodri, peuriksa lé, lôn padum kolesterol. 300, bèk pajoh. Padum darah, 250, bèk keunoe meusé, bèk keunoe sikaméng tu. Meunyoe takalon pakri, nyaman, nyaman, tetapi ujong hana aman. Hinoe sagai rayeuk, di habéh umu tetap hana aman. Mungkin demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.